Is mis seán agus tá má gobair seo I príomhhargnamh Áras nGael sráid Dominic mar efficeach Phobail Ghaeilge. Ar muid ranganna ar fáil de gháin thosaithirí go daoine tá gur beidir go le dáis na méid tar ólas acu panahín nó do daoine tá gur leannacht aráid le cuireann san teanga. Bíonn á ciorcal córa 9 méid sa ráta bíonn ceann acu Berlíne, sé sin fan Berlíne ó tús na pandéime. Just ó tharla ríist gfuil Siemens idirnáisiúnta in sa ciorcal córa. Ceap sin rud smús sárlums faoin áras ná an fáilte chuirtear roimh choilúna staifríd na doirse cumaic amhain nó carrasú cin le bhfuil teanga tad bíonn fáilte rud go níos ach. Is mi sé Róisí ní Chéinéide agus is banistóir abhcóideachta ó Iasmaí le Conir na Gaeilge. So tá ifig an chonarthaí sa Gaillimhe Blionathainsa so bí mistig san ifig hí staire ach chomáile sin bí mistigantá ar bhain Dónach chumá stocha tuis gon bhaintetá gom le grúpaí eile Gaeilge sa chathair há mé gimmert le Gaeilge Gaillimhe chumá is bíon imeachtaí ar achtá le gaiinetá go minic. Is as chathair curcídom ní duine áitiún mé sa Gaillimhe. Bhí go me gcónaí go raibh Tás Phobail Ghaeilge go gcathair na Gaillimhe tuigim bhfuil chunmhar chunte agus gach mé sin ach I gríleáir na chathairach hiag mé gur chathair go hangaí agus sílim go gcuireann an táras go mór lei sin ghfuil áit lárnach an sógainn sa chathair le teach chéile. Bhí seola ag radio rirad an stúdio nua an seo cúpla seach nó hin agus bhí sé úntach ar fad deis úntach nó áis úntach gáir do gcuoine óga sa chathair atá ag irí beidir scoilin nua elam nuanar mar sin tosnú amach ar gairim's na main. Chuir mé aithne ar fadar nar tháinig dín Gaillimhe céad lá, mar bhí sé sin fós ról, so bhí sé sin ag obair mar bhainisteoir chuirte ag an am, bhí mis ag obair leis na scoiline. So mis agus padar an taobhbhirt a bhí lonathe sa Gaillimhe ón gonne, agus bhí sé anna hacuúil I gcónaí. So bhíon crunethe agus bíon rudaí agam, bíon tisplé agam le padar a gcónaí. Barú seochrú is anam domsa. Thom me lasúchtrán dom Gaeilge le cóilteach lein ollscoil na Gaillimhe. Is dóchan buintas móthá gomsa leis an áras ná tríd an gom an Gaeilgeachs na ollscoil agus trí cóiltas amach lein, agus tríd a bheith I bhach lein I géirí teachtar seirbhísí Gaeil ná an sos chathair. Thn áras anatháach de luch na ollscoile agus measam gur bééis or crí leir na cultúr agus crí leir so síalta den an Gaeil a hás an ollscoil. Tháina mission san nervhí mis céad bhíon don céadúir agus bhí mé an teachtar thurmhís trí bhean na Gaeilne. Agus ó hin há lán seirbhísí agus bhí lán seirbhísí ach bhí mar an teach le chéile is títhe an sos nóras an tamar fad agus bhí mar anna bhuiachas an deis. Tá nasc ag an goman leis an óras agus tá nasc ag an aontas leis an óras agus an rud is táchtaí ná tá nasc ag na micléin leis an óras. Tá sé sin ann riamh agus tá míad anna bhuiach agus sásta go bhfuil an nasc sin ann. Derfor går seg I de skjær kongroi